rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billah, amma ba'd. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian salawat berangkaikan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu kaum muslimin kaum muslimat yang dimuliakan oleh Allah. Jadi sebelum kita menyampaikan tausiah Bapak Ibu, lebih rancaknya kita perkenalan diri terlebih dahulu. Lai dizinan Bapak Ibu? Jadi nama ambo Asyam Hafiz. Jadi kalau sobok di luar panggil saja Ustaz Hafiz Bapak Ibu. Ambo tinggal di kota Bukit Tinggi, kampung di Payakumbuh. Cuman kalau ke Solo kau lah balik-balik Bapak Ibu. Ke Solo kau boleh hancur. Jadi tahun 2006 balik pulang kuliah dari Yaman. Dan kini diamanahkan sebagai Komisi Fatwa MUI Kota Bukit Tinggi. Mudah-mudahan kita disihatkan selalu oleh Allah Subhanahu wa taala. Hari kini kita bersobok di Masjid Al-Manar. Mudah-mudahan nanti Allah kembali pertemukan kita bersama di dalam syurga. Amin ya rabbal. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tema kajian kita gini, al-ilmu qabla al-amal, berilmu sebelum beramal. Dan itu sangat penting Bapak Ibu. Amukanlah kali liang Bapak Ibu, lah kali liang. Banyak jamaah kita masalah fikih solat, fikih puasa, cara bau dua saja salah Bapak Ibu. Jangankan solat, bikolah yang tinggi-tinggi fikih zakat, fikih investasi, menanam saham, hukumnya nanti itu dulu. Masalah solat saja banyak dan salah. Tak percaya Bapak Ibu kita celia. Ada tak di antara ibu jawab atau kawan awak ketikanya salam itu tangan kau buka. Assalamualaikum warahmatullahi. Ada tak? Di Al-Manar kau ada? Itu bukan masalah khilafiyah Bapak Ibu. Kalau masalah kunut subuh, niat kunut atau tidak, ulama beda pendapat. Bismillah disirkan atau dijaharkan, ulama beda pendapat. Zikir bersama atau tidak, ulama beda pendapat. Tapi membuka tangan ketika salam, itu semua ulama melarang Bapak Ibu. Nabi surang yang melarang. Jadi ketika ibu jawab Pak salam, dah usah dibuka-buka tangan. Letak tangan di paha atau tuik jangan dibuka-buka. Kemudian setelah salam, ada yang mau dengar. Assalamualaikum warahmatullahi. Tangan lainnya tuik. Assalamualaikum warahmatullahi. Diusap wajah. Ada tu indah? Ada. Boleh tu indah? Boleh. Kau yang kamu ndak lo sadonya ndak boleh Bapak. Mengusap wajah dengan telapak tangan boleh. Ada ustaz-ustaz yang menyampaikan mengusap wajah selesai salam bid'ah. Ndak ada bid'ah Bapak Ibu. Dalilnya ada. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad itu idza qada salatahu, ketika beliau selesai salat, masaha wajhahu biyadihi al-yumna, beliau mengusap wajah dengan telapak tangan kanan, diusap dek beliau. Pernah beliau lakukan itu. Jadi boleh, tidak ada masalah. Yang tak boleh tu wajah kawan yang berusap. Itu kurang ajar tu Bapak. Tapi kalau wajah wak surang dah wak gitu. Jadi contoh kesalahan lain Bapak. Dan itu fatal terjadi. Ibu jawab Pak, pernah tak dalam solat tu lupa segitu tu? Entah lupa bacaan, lupa gerakan, lupa rakaat. Pernah tidak? Pernah. La yusammal insanu insanan illa binisyanihim. Manusia itu dinamai sebagai manusia ya karena lupanya. Jadi lupa itu biasa. Bahkan dalam solat pun lupa awak dah gitu. Yang takui Bapak Ibu. Cuman ada yang harus kita luruskan. Lupa tu tidak masalah, manusiawi. Tapi apa yang kita lakukan setelah lupa itu? Contoh. Ibu jawab Pak lupa duduk tasyahud awal. Tasyahud awal tu rakaat yang keberapa Bapak Ibu? Rakaat yang kedua. Setelah sujud pada rakaat yang kedua, seharusnya kita kan setelah itu duduk tasyahud awal. Setelah sujud duduk tasyahud awal.
Cuman dek lupa, mungkin pikiran kita bebannya banyak, dak khusyuk dalam solat. Setelah sujud, yang seharusnya duduk tasyahud awal, tagak awak. Rakat yang kabar awak tagak tibanya tu. 3. Dibuat dia teh tagak, sampai ibu jawab dia teh, baru ingat awak. Lupa tasyahud awal. Pernah kejadian nanti tidak? Pernah. Mayang ibu jawab kerajuan. Ketika lah tagak awak, lupa tasyahud awal. Lanjut tagak atau balik ke bawah? Balik ke bawah, balik ke bawah. Ikolah yang fatal tu Bapak Ibu. Iko yang fatal tu kecamuk. Tu yang kita lakukan Ustaz. Bukan Ustaz Asyam Hafiz yang menjawab indah. Langsung Nabi yang mengatakan. Ulama fikih menjelaskan. Kalau ibu jawab, lah tagak lurui. Rakaat yang ketiga lah tagak awak. Ingat awak. Lupa tasyahud awal. Balik ibu jawab ke bawah. Rusak solat Bapak Ibu. Tak boleh. Tu baca caranya Ustaz. Lah tagak apa ju ibu. Lanjut tagak apa dah ba'a gitu. Lanjut tagak. Dah usah balik ke bawah. Ustaz. Tu tertinggal duduk tasyahud awal Ustaz. Tak ada masalah. Tasyahud awal itu hanya sunnah ab'ad. Dalam fikih sunnah ab'ad. Bukan rukun. Jadi kalau tagak lurus rakaat ketiga. Ingat awak. Tak usah balik ke bawah. Lanjut tagak. Cuman beko diganti dengan apa? Sujud sahwi, Pak. Itu fikirnya. Jangan balik ke bawah kecuali ingatnya masih di tengah jalan. Alun tagak lurus lai masih di tengah jalan, balik ke bawah. Tapi kalau tagak lurus, lanjut tagak. Because sebelum salam disunnahkan sujud sahwi. Fil alamina innaka hamidum majid. Ajan salam dulu Bapak Ibu. Sujud. Sekali atau 2 kali sujud sahwi. Bukan sekali Bapak Ibu. 2 kali. Fil alamin innaka hamidum majid. Sujud sekali. Allahu Akbar. Kemudian duduk di antara 2 sujud. Allahu Akbar. Sujud balik yang kedua. Allahu Akbar. Kemudian duduk tasyahud akhir. Allahu Akbar. Salam selesai. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Itu yang di kerajuan. Tak balik ke bawah. Jangan Bapak Ibu. Rusak solat nanti. Ustaz, yang dibaca ketika sujud sahwi Ustaz. Subhanalladzi la yanamu. Tak sadonya hafal. Ustaz, dah hafal jombo Ustaz. Baca saja doa sujud biasa. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ustaz, amo baru kabar aja solat Ustaz. Tak ju hafal itu. Baca salah tasbih biasa. Subhanallah mulia. Ustaz, tak ju hafal Ustaz. Aniang zalalai Bapak Ibu. Banyak dah hafal. Dah hari dapat aniang pun sah. Diam pun tak ada masalah. Yang sunnahnya kan sujudnya. Jadi jangan balik ke bawah. Itu kesalahan fatal. Pak. Yang lebih fatal kesalahan itu ketika solat berjamaah. Imamnya dan lupa. Itu banyak salah. Contoh bang. Imam memimpin solat. Misalkan beko solat isya. Ambo pernah kejadian jombo Bapak Ibu. Selesai ambo kultum di Pasar Sayur di Aur Kunyang di Bukit Tinggi, kultum zuhur. Setelah kultum langsung solat zuhur. Ambo waktu itu diminta jadi imam solat zuhur. Kebetulan Masjid Nurul Ikhlas Pasar Sayur masjid paling rami di Aur Kunyang. Nyupai orang ratusan jamaahnya di Aur. Ketika ambo jadi imam solat zuhur, rakaat yang kedua, lupa ambo duduk tasyahud awal. Ambo imam wah, lupa duduk tasyahud awal. Setelah sujud rakaat yang kedua, ambo tagak. Allahu Akbar. Tiba ambo di atas tu makmum laki-laki mainan ambo di belakang. Baca makmum laki-laki mainan. Subhanallah. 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 Ambo tagak saja. Kenapa ambo lalu tagak? Subhanallah. Subhanallah, amun tak balik ke bawah. Karena Nabi begitu dulu. Dalam hadis sahih riwayat Muslim, Nabi pernah lupa tasyahud awal. Beliau tagak, indak balik ke bawah. Beliau imam waktu itu. Akhirnya dia ambil tagak, tak balik-balik ke bawah. Mungkin makmum-makmum di belakang pun tak redo Bapak Ibu. Makin karehnya di belakang.
Subhanallah, subhanallah. Bahkan apa-apa di belakang apa tu Pak Haji, tamu tahu aja beliau tu. Kecilnya subhanallah je. Rasuka dikaja je parang di belakang apa itu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah rami di belakang. Rasul kambo sabwi waktu itu anianglah je. Meboh je di belakang mamakak. Nah, itu bukti Bapak Ibu. Betul kata guru ambo ketika kuliah dulu. Insanun jahilun murakkab yuqawqishun nas. Orang yang fikihnya tak faham tapi tak niu belajar, sibuk mencari pitih, ada pengajian di musajid tak niu tibo, merepotkan orang, itu buktinya tu. Sampai imamku turun ke bawahnya teror tadi, tak boleh begitu Bapak Ibu. Ini mau sampaikan ke Pak kan Rami di sini, mau sampaikan. Mengingatkan imam dengan subhanallah tu Pak, itu maksimal 3 kali. Dan itu nadanya harus nada zikir. Biqasdi zikri, dengan niat zikir. Tak boleh niatnya berkomunikasi je imam. Kalau niat awak subhanallah, niatnya berkomunikasi dengan imam, batal salat awak Pak. Niatnya zikir. Jadi kalau imam salah, subhanallah. Salah lah walia. Subhanallah. Salah lah walia. Subhanallah. Maksimal 3 kali. Data saja mau dia zikir. Subhanallah. Tak boleh mau itu Bapak Ibu. Itu kesalahan fatal laki-laki mengingatkan imam. Kini yang bagi ibu jawab ilmu tentang solat berjamaah. Dangang boleh lo. Ko ilmu mungkin ibu jawab pertama kini mandanga. Kini yang mau sampaikan. Kalau imam lupa yang sunnah imam lupa kau tak wajib dah, yang sunnah, maka makmum di belakang tetap wajib mengikuti imam. Kalau imamnya lupa yang sunnah saja, maka makmum di belakang tetap mengikuti imam. Contohnya Ustaz yang tadi, imam lupa tasyahud awal, imam lah tagak, subhanallah, imam tak balik ke bawah, makmum di belakang wajib tagak mengikuti imam. Tak boleh duduk surang-surang tasyahud awal, tagak ikut imam. Tapi kalau imamnya lupa yang wajib nah imam ko lupa, baru makmum tak boleh ikut imam. Contoh Pak, bagi Bu, contohnya. Ada di Agam tu nama daerahnya Biaro Bapak Ibu, Panampuang di Agam tu. Salah saya buat kajian 2 kali sebulan di situ, kajian bulanan. Kemudian pengurus datang ke Ustaz, kapatang kami solat Isya kacau Ustaz. Bako kacau pada tu ke jamu. Waktu itu imam tetap awak pulang kampung ke Solo Ustaz. Kampungnya dia pura di Gunung Talang. Nya pulang kampung Ustaz. Jadi yang menggantian imam apa-apa atu-atu yang lah tua 73 tahun. Orang solat Isya waktu itu. Solat Isya berrakaat Bapak Ibu. Ampe. Rakaat yang ketiga baru rakaat ketiga. Setelah sujud imam ko langsung duduk tasyahud akhir. Faham Bapak Ibu ya? Rakaat ketiga baru seharusnya imam ko setelah sujud kan tagak. Ikutnya duduk tasyahud akhir. Berarti berrakaat imam lupa tibonya tu. Sarakaat. Ketika imam lupa tasyahud akhir, duduknya tasyahud akhir. Makmum di belakang tagak banyak. Yakinnya imam salahnya tagak. Nyuingian imam. Subhanallah. Imam ko dia tua tak tahu di masalahnya duduk je baru. Subhanallah. Tak je imam ko tagak. Subhanallah kecil makmum yang lain. Tak je tagak. Duduk je baru. Akhirnya apa kecil apa-apa yang di belakang imam. Di sah pertama belakang imam. Di imam pun tak je ngerti-ngerti. Ya kecil apa ko nak. 3 baru. Nah itu nyata tu Pak. Imam ko tak nak ngerti-ngertinya jawab je 3 baru je. Takdirnya imam ko tak lo faham. Ia dia lupa je. Kacau solat kan. Itu kejadian tu Pak. Panampuang. Jamaahnya rami. Semua di situ rami. Ustaz yang salah tu kan cik tampik tu saja. Indah banyak dan salah. Kau ada cile di Padang Panjang Bapak Ibu. Selesai mu kajian subuh berjamaah. Sadunya di wali kota, MUI, DPRD hadir sadunya. Termasuk ketua Kemenak Padang Panjang, mantan Kemenak Kabupaten Solo, Buya Alizar Chan.
Beliau kan kemenang. Beliau cerita jambu. Start kecil beliau jambu. Buya ke jambu. Patang di Padang Panjang ada kejadian buya. Tu ya jambu. Jadi di Padang Panjang ko ada Cik Musaji. Orang solat maghrib. Ko Buya Lizar Chan cerita jambu ko. Jadi di Padang Panjang ko ada Musaji. Orang solat maghrib. Selesai baca Al-Fatihah rakaat pertama kan jahar tu. Maghrib mah jahar. Alif Lam Mim. Kecil imam. Biasanya imam ko lupa diam je leh. Nyulang balik. Alif Lam Mim. Yang lo balik. Makmum di belakang tu ragu. Ku alif lam mim yang yang kadibatuan Allah. Karena alif lam mim banyak Bapak Ibu. Imam ko dek nak ngerti nyulang-ulang gitu tadi. Alif sampai 5 kali nyulang. Alif lam mim. Alif lam mim. Alif lam mim. Akhirnya kecil bapak di soft tengah. Kecilnya ganti ayat gitu. Dijawab di imam tu pak. Jadi pak. Kau demi Allah Buya Lizar Chan cerita jumbo tu mantan Kemenak Kabupaten Solo tu mak. Ganti ayat. Takinya orang di sabalah makmum yang mengecek. Ganti ayat. Kawan di sabalah ndak lo ngerti fikih. Ndak boleh ngecek pak. Kawan di samping jawab lo. Apa ia lo mengecek itu. Dia jawab dia kawan dia. Semua dua-dua je. Di sampingnya aniang lah je. Paling ujung untung dia tak mengicik. Itu fakta Bapak Ibu. Itu bukan sekedar joke. Enggak. Memang itu fakta di lapangan. Jadi memang makanya kata Nabi, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah. Menuntut ilmu itu fardu aini. Bukan fardu kifayah. Bukan cuma ustaz saja yang harus belajar fikih enggak. Amo ada tabligh akbar di Solo ko. Kajian kita tentang haid Bapak Ibu, permintaan masyarakat. Hadir panuah musaji waktu itu dengan remaja-remaji, anak-anak muda yang perempuan ramai datang. Kajian kita fokus masalah haid. Masalah haid banyak wanita yang salah. Wanita haid ko tiap bulan haid. Tapi masalah siklus haid banyak tak faham. Bahkan itu ustaz pun menjelaskan di musaji jarang tentang fikih haid. Makanya penting Bapak Ibu belajar tu penting. Kalau sekadar kajian-kajian lepas, makanya mau sampaikan ke Sofian, mau sampaikan ke beliau kalau bisa kajian tu buat di musaji awal ko sekali seminggu buat kajian fikih. Banyak ustaz-ustaz hebat di kota Solo, kawan-kawan ambu banyak. Belajar fikih, mulai dari fikih taharah sampai fikih-fikih berikutnya. Masalah mahram banyak tak tahu. Bu, Pak, salaman je minantu batal dua tu tidak? Minantu laki-laki, bu, minantu pada usia Pak, salaman je mereka batal dua tak? Batal. Ibu, ada batal. Kini yang mau sampaikan. Salaman je minantu tu tak batal, kiu dua ada. Minantu je mintu mahram sampai mati, tak batal, kiu dua ada. Makanya ibu je Pak yang mengatakan batal tadi, pulang capek salaman je minantu Bapak Ibu. Tak batal lu dua. Malu dua je minantu je mintu batal lu dua. Jadi banyak hal-hal fikih kehidupan yang kita tu salah Bapak Ibu. Contoh, bagi contoh je lain. Bu, Pak, solat sunnah yang paling gadang pahalanya solat sunnah bu. Paling gadang pahalanya solat sunnah bu. Fajar, qabliyah subuh. Tahajud, bagus. Tahajud gadang pahalanya. Qabliyah subuh, solat sunnah fajar gadang pahalanya. Mana yang paling gadang pahalanya Ustaz? Solat sunnah rawatib yang paling gadang pahalanya kan banyak tu. Lebih 22 rakaat. Banyak tu pahalanya. Mana yang paling gadang pahalanya? 2 rakaat sebelum subuh. Itu yang qabliyah subuh atau solat sunnah fajar itu. Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat fajar lebih baik dari dunia dan seisinya. Tapi tunggu dulu bu. Banyak orang yang salah di situ. Di mana salahnya? Kena bertanya ke ibu jawab Pak sebentar. Solat sunnah fajar atau yang dinamai dengan qabliyah subuh itu kan dikerjakan sebelum subuh. Lebih baik dari dunia dan seisinya. Itu dikerjakan sesudah azan subuh atau sebelum azan? Sebelum azan subuh. Sesudah.
Do yang sesudah, ada sebelum. Nah, kini yang mau jawab, jangan ragu, jangan salah mulai gini. Ibu juapa yang mengatuan solat sunnah fajar dikerjakan sebelum azan subuh, mulai bisa subuh jangan diulang je balik. Bukan itu waktunya. Solat sunnah fajar itu dikerjakan sesudah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan orang. La ilaha illallah. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah. Selesai doa azan. Usalli sunnatal fajri. Allahu Akbar. Baru solat sunnah fajar. Ustaz, pakai usolli atau tidak? Yang pakai usolli pakai, yang tak pakai tidak usah. Tidak pakai usolli. Allahu Akbar. Ya penting jangan bercakap gara-gara itu. Ni usolli atau tidak, disirkan, dijarkan itu khilafiyah nasah, itu bukan ranah awak. Jadi dikerjakan sesudah Bu, Pak, kau celego. Ibu jawab Pak masuk musaji. Orang lah azan subuh aja tadi La ilaha illallah. Awak baru jalan dari rumah kamu saji. Sampai di pintu musaji, masuk awak ke dalam solat sunnah fajar. Biasanya kan tertulis di siku. Komat sekian minit lay ada siku ada ya. Lay. Ketika ibu jawab masuk ke musaji, indak baca lihat jadual digital di siku. Padahal tertulis komat tinggal 50 detik lay. Awak dia tidak mencelik kamari, solat di belakang tiang lo solat. Sedang solat, Allahu Akbar. Selesai baca Al-Fatihah. Kemudian ruku' i'tidal. Tiba-tiba komat orang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Pernah kejadian atau tidak? Pernah ya. Awak sedang solat sunnah, orang komat. Ma yang ibu jawab Pak lakukan. Lanjut salah saya capek, selagi masih komat, atau stop solat. Tergantung keadaan. Kalau masih rakaat yang pertama atau rakaat yang kedua tapi masih tagak, qomat orang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, putus solat Bapak Ibu, putuskan saja. Tapi kalaulah di tasyahud akhir atau sujud yang terakhir, qomat orang, selesai capek. Kemudian itu Ustaz, Nabi mengatakan, idza uqimatis shalah, kalau iqamat sudah dikumandangkan, la salata illal maktubah, dah ada solat sunnah oleh Bapak Ibu. Putih saja. Ada jamaah yang bertanya, Ustaz, cara memutihnya bah Ustaz? Ya putih saja. Baca cara memutihnya. Allahu Akbar waladhdallin amin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Turunan tangan, jalan zakat saf oleh putih solat. Iya, ada ibu-ibu tempat lain mengatakan kamu Ustaz, berarti putih langsung Ustaz. Ya putih saja. Itu tak sopan je Allah Ustaz. Baku tak sopan. Kalau ambo Ustaz, ambo tutik je salam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Ambo jawab, itu solat jenazah namanya tu. Tutik saja. Putuskan saja. Nah, jadi masalah salat sunnah. Kau dah celai. Kau kejadian lo yang banyak terjadi. Bu, Pak. Ibu jawab Pak masuk musaji. Kemudian tiba di pintu. Oranglah komat. Awak alun salat sunnah qabliyah subuh lego. Orang komat. Tiba di pintu ke masuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Awak alun salat sunnah qabliyah lagi. Ketika orang komat boleh solat atau tidak? Tak ada solat. Komat orang tak ada solat sunnah Bapak Ibu. Langsung menuju saf, siap-siap solat subuh, ikut je imam, tak ada solat sunnah. Cuma selesai solat subuh, imam salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Kemudian kita karajuan solat sunnah fajar yang tak sempat di karajuan dek talambik tadi, kita karajuan setelah solat subuh. Boleh atau tidak?
Solat sunnah fajar Qobliyah subuh yang pahalanya lebih baik dari dunia dan seisinya. Tak sempat di kerajuan dek talambek masuk musaji. Kita kerajuan setelah selesai subuh. Boleh atau tidak? Biar mau jawab. Kalau ibu jawab bercakap. Biar mau jawab. Ustaz, boleh di kerajuan atau tidak? Terjadi di masa Nabi. Di zaman Rasulullah. Ada sahabat Nabi namanya Qais. Qais itu masuk musaji. Waktu itu Nabi sedang memimpin solat subuh. Beliau terlambat tiba. Langsungnya masuk saf bergabung dengan Nabi dan para sahabat solat subuh berjamaah. Selesai Nabi salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Nabi itu kan selesai beliau jadi imam, beliau menghadapkan wajah ke hadapan makmum di belakang. Kemudian ketika Nabi maduk ke belakang, si Qais, kaunya tagak. Katakbirnya. Kata Nabi, mahlan ya Qais, tunggu dulu. As-salatani ma'an. Kau salat ayang kau kerajuan kau. Kan subuh lah jadi. Mengagini salat 2 rakaat 2 liat. Kecik si Qais kau. Ambo mengarajuan solat sunnah fajar yang tak sempat ambo kerajuan dek talambe tadi. Ambo kerajuan selesai subuh ko ya Rasul. Kata Nabi, fala idzan. Kalau memang itu yang kau kerajuan, kerajuanlah nawa kita. Boleh, tapi ingat bu, zaman Nabi beda je zaman awak. Kalau zaman Nabi orang faham sadanya. Kalau zaman awak tak usah selesai subuh tu di kerajuan di musaji tak usah. Orang banyak tak tahu. Biko bagunji yang orang. Bu. Cari ibu tu. Ini tak ngerti kan? Padahal boleh. Timbul bantahan. Ustaz, itu bukannya waktu yang terlarang solat Ustaz. Kan tak boleh solat di waktu yang terlarang. Salah satunya setelah solat subuh. Kan tak boleh solat Ustaz. Tunggu dulu. Memang ada 3 waktu yang dilarang solat. Setelah asar, setelah subuh, kemudian matahari tagak detik kapalo. Tak ada solat. Tapi ingat, tidak semua solat dilarang. Ada solat yang boleh. Salah satunya mengerjakan solat sunnah tadi. Contoh yang boleh yang lain, tahiyatul masjid. Boleh walaupun di waktu yang terlarang. Dalam mazhab Imam Syafi'i boleh. Jadi banyak orang gini step bid'ah, step tak boleh. Tak benar. Ada dalilnya ada. Jadi ingat Bapak Ibu, jangan tinggalkan 2 rakaat fajar itu. Ada kisah seketik Bapak Ibu. Ibu jawab boleh kenal Ustaz Abdul Latif. LCMA, alumni Madinah. Kenal? Hanya dia dari Bukit Tinggi itu. Cuman kini Ustaz Abdul Latif pun ada pak. Beliau ditangkap je polisi. Beliau difitnah teroris. Padahal beliau dakwahnya lembut, suaranya Masya Allah mantap. Itu dah difitnah beliau. Jadi dulu 2008 balik ketika ambo kajian di rumah beliau, di Musajid dekat rumah beliau di Bukit Tinggi. Kemudian beliau cerita jamba Ustaz, ambo ketika kuliah di Madinah dulu Ustaz, ada kawan ambo dari Lombok NTB. Beliau tu sama-sama kuliah jambo, ingin ngotot nikah jo wanita Arab. Pokoknya nikah jo wanita Arab. Tapi sayang, menikah jo wanita Arab itu maharnya tu mahal. Ambo saja tanya waktu ambo kuliah di Yaman dulu, ambo tanya, Pak, di pasar tu ambo tanya, kalau mau nikah jo wanita Yaman, Aden, Arab ke berapa mahar yang harus ambo siapkan? Kemudian mereka menjawab, oh, kalau lebih kurang sekian ratus ribu rial. Lah ambo kalkulasikan ke rupiah lebih kurang 300 juta. Tu mahar baru, alun kamar set, alun seserahan, alun dekorasi pesta, masih mahar baru 300 juta. Ibu dulu dilamar je laki ibu berapa mahar dulu? Seperangkat alat, baku nak minta 300 juta dulu. Tak berlaki dia. Kini mau sampaikan, maharnya tu mahal. Termasuk di Madinah pun mahal. Jadi pemuda dari Lombok NTB tetap ngotot padahal miskin. Datangnya ke rumah wanita yang kanyo nikah, yang kanyo lamar tu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kecik ayah si wanita Arab tadi, orang Arab.
Kecil dibukanya pintu kan. Kata apa si wanita Arab kau? Ayo khidmah ya beni. Yang bisa membantu. Kemudian kecil pemuda dari Indonesia tadi. Uridu zawaj ma'abnatika ya am. Ambon yo nikah juana apa? Famadha ladaik? Yang kau punya. Dia punya rumah. Punya tu. Barang mahar yang kau siapkan. Kemudian pemuda itu mengatakan, wallahi ya ami, wallahi laisa li kullu. Amu tak punya sado yang apa minta. Tapi kalau lebih mahal dibandingkan yang apa minta, ambu ado. Adu. Uhibbu salat al-fajri rak'atain fi kulli yawmin. Ambo suku mengarajuan salat sunnah fajar setiap hari yang pahalanya lebih besar dari dunia dan seisinya. Akhirnya apa kecil apa si wanita tadi, wallahi qabiltuka ya bni. Ambo terima kau jadi minantu ambo. Bayangkan Bapak Ibu. Makanya gadang pahala salat sunnah fajar itu. Ibu lah jawab. Ibu jawab punya anak gadis. Berpendidikan, rancak, cantik. Dilamar je laki-laki pengangguran. Tapi suka salat sunnah fajar. Diterima atau tidak? Lama je indah. Ambo yakin isi hati ibu jawab. Makan anak ambo nanti Ustaz. Kan itu nak. Di sikosia kidah awak lah kan naik. Yang kanyagi awak makan. Berarti awak ragu je Allah. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Binatang melata di muka bumi, Allah jamin rezekinya. Jangankan manusia beriman, binatang saja dijamin Allah rezekinya. Tak percaya Bapak Ibu? Coba lihat. Ada nyanyi waktu ketik mah. Cicak-cicak di diam-diam cicak di dinding. Diam-diam merayap. Bayangkan, diam-diam merayap. Bukan terbang, merayap di dinding. Logika awak, kira-kira cicak kuah makannya kuah. Tapi coba cari lanjutannya. Cicak-cicak di dinding, diam-diam datang seekor hap. Makanlah ibu. Hap lalu ditangkap. Kini apa tanya? Cicak yang datangkan nyamuk atau nyamuk yang datangkan cicak? Nyamuk yang datangkan cicak, Pak. Bukan cicak yang mencari nyamuk. Allah datangkan nyamuk untuk makan cicak. Intinya, begitulah Allah jamin rezeki setiap makhluk. Jadi jangan ragu je itu. Jadi kalau anak gadis awak dilamar je laki-laki pengangguran tapi rajin solat diterima tu tidak? Percuma ya ceramah tadi. Kita lanjutkan. Jadi jangan tinggalkan Bapak Ibu. Solat sunnah fajar tu kadang baloi. Ibu jawab masuk musaji. Diceliak waktu tinggal komat 3 minit lagi atau 2 minit lagi. Cuman bisa solat sunnah 2 rakaat. Ma yang kita kerajuan. Qabliyah solat atau tahiyatul masjid. Waktu komat singkit tinggal lagi ya 3 minit. Berarti kan cuma bisa 2 rakaat ya. 2 rakaat. Mana di kerajuan? Tahiyatul masjid atau qabliyah solat. Ini yang mau sampaikan. Kalau waktu menjelang qomat singkat, qasir, singkat. Tinggal 2 minit lagi, 3 minit lagi. Cuman bisa 2 rakaat. Tak bisa sampai rakaat. Kalau hanya bisa 2 rakaat, mana di kerajuan Ustaz? Qabliyah solat. Bukan tahiyatul masjid. Makanya dalam kita fikirkan jaleh. Idza nawa qabliyatas salah falahu ajru tahiyatil masjid. Kalau ketika kita solat sunnah 2 rakaat menjelang qomat waktu singkat, kita niatkan qabliyah solat, otomatis tahiyatul masjid kita dapat pahala. Bakon tak niatnya tahiyatul masjid Ustaz. Tahiyatul masjid itu waktunya panjang. Sebelum azan boleh tahiyatul masjid. Sedangkan antara azan dengan qomat itu adalah haknya qabliyah solat. Jadi ingat Bapak Ibu, jangan niatnya tahiyat, niatnya qabliyah, otomatis 2 pahala dapat. Qabliyah dapat pahala, tahiyatul masjid kita dapat pahala juga. Sebelum kita lanjut, karena begitu banyak yang akan kita bahas, sampai di situ ada yang ragu Bapak Ibu sebelum kita lanjut. Silakan. Di rakaat kampe. Lah dua. Tetapnya dua.
makmum bagus. Kalau imam lupa yang wajib, berarti kan lupa rakaat yang wajib nak lupa tu. Apa caranya Ustaz? Ingatkan imam 3 kali maksimal. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Tak ju imam kau tagak. Maka yang harus dilakukan makmum yang yakin imam salah. Wajib makmum kau tagak, tambah cik rakaat. Tu baca caranya Ustaz, imam duduk tasyahud akhir, makmum tagak. Selesaikan solat makmum sendiri-sendiri. Imamnya tasyahud akhir, solatnya tetap sah kerana imam kau yakinnya lampik. Lanjutkan solat imam sah. Solat makmum di belakang yang yakin imam salah, tak boleh ikut dua-dua, harusnya tagak sempurnakan 4 rakaat. Salam Ustaz, salam surang-surang. Lai tetap dapat pahala berjamaah, tetap dapat pahala berjamaah. Solat berjamaah berapa pahalanya Bapak Ibu? Apa tanya sebentar. Solat berjamaah ke masjid bagi laki-laki wajib atau tidak? Wajib atau tidak? Solat berjamaah bagi perempuan kamu saji wajib atau tidak? Tidak. Kalau tidak wajib, manga je ibu kamari. Tak ngaceramah. Iya. Kini mau sampaikan. Ustaz, wanita ko solat berjamaah kamu saji, hukumnya Ustaz. Memang betul. Ada hadis Nabi yang mengatakan, sebaik-baik solat wanita itu di rumahnya, bahkan di kamarnya sendiri. Betul tu ndak betul. Memang iya model itu. Sebaik-baik solat wanita di rumahnya, bahkan di kamarnya sendiri. Nah, timbul pertanyaan. Pertanyaan ini kau pernah ditanyakan kepada Profesor Dr. Ali Mustafa Yaqub, pakar hadis di Indonesia. Beliau lah meninggal. Ketika beliau ditanya, kecil beliau, tunggu dulu. Ada 2 alasan bakal zaman kini wanita tetap datang ke masjid. Yang pertama, di zaman Nabi, kalau ada wanita yang keluar rumah itu berbahaya. Kan ada dalam sejarah mah, dalam kitab Ar-Rahiqul Makhtum, di pasar Bani Qainuqa, pasar Madinah, orang Yahudi. Salah satu wanita muslimah berjalan di pasar, disingkapkan pakaiannya, disingkapkan jilbabnya, nampak auratnya. Makanya kata Nabi, hei wanita, tak usah keluar rumah, solat di rumah. Beda je zaman awak. Ibu tadi dari rumah jalan kamari, ada yang memperkosa ibu tadi dah. Aman ya? Ada yang megang-megang mukena ibu tak? Tak. Datanglah kamu saji, tak jauh dari rumah, izin ke suami, dapat banyak kebaikan mendengar pengajian ni musaji. Alasan yang kedua, bakal isteri atau wanita tu datang solat mendengarkan pengajian di masjid. Zaman Nabi dulu, para suami, sahabat-sahabat Nabi tu baraja langsungnya Nabi. Rajin menuntut ilmu je Nabi. Faham ilmu. Ketika isterinya bertanya, bisanya jawab. Zaman kini lah sudah laki ibu ndak jo kamu saji. Ibu ndak jo pai mendengar pengajian. Ditanya jo suami, bang, ambo seminggu yang lalu haid. Kemudian darah berhenti patang. Kemudian kini timbul darah haid kembali. Iko namanya darah haid atau penyakit? Kecil laki ibu, mak tahu den gitu. Suami tidak paham fikih. Makanya ibu yang datang kamu saji mendengar pengajian. Jadi zaman Nabi juga zaman awak beda. Makanya datanglah ke masjid. Laki-laki solat berjamaah kamu saji Ustaz. Kamu tidak akan menjawab. Laki-laki kamu saji wajib. Kamu tidak akan mengatakan itu. Cuma Nabi akan menyampaikan hadis Nabi. Pernah Nabi selesai memimpin solat, beliau menghadapkan wajah ke hadapan makmum di belakang, inspeksi di absen satu persatu. Kata Nabi, asyahidun fulan, asyahidun fulan, masih fulan ni, masih fulan, bakal nak datang kamu saji. Kemudian sahabat mengatakan, hum yusalluna fi buyutihim ya Rasulullah. Mereka solat di rumah mereka ya Rasul. Kata Nabi, Bapak Ibu, layantahiyanna. Orang yang hari ini tidak ke masjid, biswa laki-laki kondak juga kamu saji. La uharriqanna alaihim buyutahum. Saya bakar rumah mereka. Malam kini tidak juga kamu saji. Biswa tidak juga kamu saji. Dan bakar rumahnya kata Nabi. Kira-kira Nabi kalau ada di kota Solo, kini lah barang rumah yang dibakar Nabi. Kinlah habis rumah di kota Solo. Nah, itu Nabi. Makanya datanglah kamu saji. Banyak kebaikan yang kita dapat. Kebaikannya. Solat di Masjid Al-Manar. Satu solat 27 derajat kebaikan. Solat di rumah. Bu, Pak.
Ndak usah kita azan dulu Bapak Ibu, kita lanjut pengajian, biku baru kita kok komat langsung ku azan, tak ada masalah. Ada kadang jamaah yang mengatakan, Ustaz, lalai kita jadinya Ustaz, dek pengajian kita undur solat. Ndak Bapak Ibu. Hadis sahih, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bitakhir salatil isya. Kalaulah ambo ingin memberatkan umatku, kata Nabi, saya perintahkan mereka solat isya tengah malam. Jadi di Arab solat isya diakhirkan tu biasa Bapak Ibu. Cuma ingat, diakhirkan kau bukan dia sebab maksiat, jalan-jalan, lalai solat. Bukan. Diakhirkan kau mendengar pengajian. Menambah ilmu diakhirkan seketik, tidak ada masalah. Kita lanjut step lain Bapak Ibu. Jadi, solat berjamaah tu datanglah kita kerana banyak kebaikan yang kita dapat. Itu Pak ya. Masih ada pertanyaan yang lain? Silakan Pak. Ya. Iya, bagus. Pahalanya. Iya. Iya, bukan masjid. Iya, betul. Bagus, bagus Bapak Ibu. Bagus. Ustaz, kalau di masjid kami ada namanya masjid, ada namanya musola, ada namanya surau. Bahkan di Bukit Tinggi Bapak Ibu ada namanya langgar. Sampai solat ada langgar, sampai solat. Model-model surau lah. Nah, bagaimana hukum tahiyatul masjid di dalamnya? Ingat Bapak Ibu, masjid itu setiap tempat yang digunakan solat berjamaah itu namanya masjid. Kalau apa solat di surau, ada di Soloko surau, tak perlu niatnya sengaja aku solat tahiyatus surau. Allah. Bukan. Sengaja aku tahiyatul musalla. Tak. Tetap dinamai dengan tahiyatul, walaupun dikerjakan di surau. Selagi surau itu digunakan tempat berjamaah, maka tetap dipakai tahiyatul masjid, pahalanya tetap sama. Idza dakhala ahadukumul masjidah, kalau di antara kalian ada yang masuk ke tempat solat, fala yajlis, jangan duduk hatta yusalli rakaatain, sampai solat sunnah 2 rakaat. Surau kah, musalla kah, masjid kah, langgar kah, masuk ke dalamnya, hormati tempat solat tersebut, solat 2 rakaat. Ada pertanyaan yang lain Bapak Ibu? Silakan Bu. Bagus. Sebaik-baik solat sunnah itu dikerjakan memang di rumah. Itu Pak. Sebaik-baik solat sunnah dikerjakan di rumah. Dengan syarat, jarak rumah ibu jua Pak dengan musaji indak jauh. Rumah wak di mungko wak, atau di samping wak, atau di belakang. Dake jalan kamu saji 2 minit 3 minitnya. Azan orang, la ilaha illallah, bantangan sajadah di rumah solat fajar 2 rakaat. Habis tu langsung jalan kamu saji. Masih ada waktu 3 minit lain. Karajon tahiyatul masjid. Sebaik-baik salat sunnah fajar, salat sunnah lah di rumah di kerajuan Bu. Tapi kalau rumah awak jauh, di kerajuan di rumah nanti talambe sampai musaji, indak dapat takbir jo imam, rugi awak. Makanya kerajuan di musaji. Tapi kalau dia dake kerajuan di rumah Bu, rancak. Maka kita jangan sampai talambe kamu saji Ustaz. Man shalla lillah, siapa yang salat karena Allah, arba'ina yauman, 40 hari, fi jamaah, secara berjamaah, wa yudrikut takbiratul ula mal imam, dapatnya takbiratul ihram bersama imam. Imam takbir di muka, Allahu akbar. Makmum di belakang, awak di belakang, Allahu akbar. Dak talambe tibo, dapat takbir jo imam, kutibat lahu bara'atani. Allah berikan kepada kita 2 pembebasan, bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Terbebas dari kemunafikan dan terbebas dari api neraka. Makanya jangan talambe tibo, makanya gak capek datang. Kalau Jawa rumah awak karajan salat sunnah fajar di musaji. Kalau ledake karajan di rumah. Itu ya. Ada pertanyaan yang lain Bapak Ibu sebelum mau lanjut lagi? Aman? Kita lanjutkan. Bu, Pak, ambo celiak banyak dan tua-tua di siku Bapak Ibu. Aduh, amai-amai pernah bertanya, kamu lah tua, Ustaz. Ambo lah tua, Ustaz, 76 tahun.
Kalau 76 tu Ustaz, jangik ko lah manipih Ustaz. Kadang dia AC tinggi, masuk angin, acuk sasakkan tuik kecil beliau. Dah tua ko. Pambalo imamnya panjang baca ayat Ustaz, payahnya tahan tu. Nyo tahan sampai di ujung solat. At-tahiyatul mubarakatuh. Sampai fil alamin innaka Hamidum Majid. Salamnya, Assalamualaikum warahmatullahi. Alun selesai ke kiri dalam lai. Lapeh angin. Solatnya sah tu indah. Yang paling karek menjadi sah itulah orang itu. Iya, sah tu indah Ustaz. Solatnya sah. Sah solatnya. Bagus sah Ustaz. Kan alun ke kirinya maduk lai. Rukun yang ke-12 yaitu salam. Salam yang rukun itu at-taslimatul ula. Hanya salam ke kanan. Ke kiri ku sunnah ke Bapak Ibu. Yang wajib tu ke kanan lah. Bahkan talapih alun sempurna salam lain. Assalamualaikum warahmatullahnya lulai. Sah solatnya tidak tu. Ha? Bagus. Salam yang rukun itu, yang rukun yang wajib ya, sampai assalamualaikum, itu yang wajib. Lah selesai wasabi assalamualaikum, lapis angin, solat sudah terhitung sah. Adapun warahmatullah itu sunnah. Jadi aman Bapak Ibu. Tapi masalah kantiku banyak yang tahu di siku Bapak Ibu. Tak ada yang salah. Sah. Tahu tentang itu. Jadi ingat Bapak Ibu, motivasilah diri awak tarui untuk namuh belajar mendalami agama. Kau tunggu dulu Bapak Ibu. Kau terakhir sebelum membuat tutui. Ketika ibu jawab solat, banyak sistem solat yang salah. Fatal. Contohnya, ketikanya takbiratul ihram, muluiknya niang zin. Tangannya lain yang kepi muluiknya niang. Contoh, takbiratul ihram ko, nyangkit tangan lain nyangkit tangan, cuman mulutnya niang. Kadang mulutnya model-model mengamik lo Bapak Ibu. Mengamik tu buk sakali saja. Ketika sobok jo mintu ibu. Jo Allah tak perlu ngamik awak. Mulut wajib bergerak. Kalau mau jujur Bapak Ibu, jujur mau ni. Mengangkat tangan, raf'ul yadain inda takbiratul ihram. Mengangkat tangan ketika takbiratul ihram sunnah, tak wajib kita Pak. Tapi menggerakkan mulut ketika Allahu Akbar wajib. Jangan gara-gara sunnah lupa yang wajib. Jadi yang sempurnanya itu ayyusmi'a nafsahu hurufaha, minimal awak surang yang mendanga bacaan takbir awak. Tak perlu kareh mana. Jadi ketika takbir Allahu Akbar, awak saya mendanga. Wajib mulut bergerak. Ustaz, mungkinnya baca dalam hati Ustaz. Tak bisa. Dalam hati itu cieknya. Niat turun dalam hati. Tapi kalau takbiratul ihram wajib mulut bergerak. Allah Akbar. Sama je Al-Fatihah. Al-Fatihah tak boleh haniang Pak. Wajib mulut bergerak Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Wajib bergerak. Tak boleh haniang. Kan itu ruknun qawli. Rukun ucapan. Selain itu tak usah kareh-kareh mana. Kadang ada dulu ibu-ibu. Kau menggaduh orang kadang-kadang. Kau jamah kawan ambo cerita Pak. Acu ibu-ibu ko ketikanya sujud kareh na baca subhanallah. Subhanallah. Mana kareh mana baca subhan. Bu, kadang tahu diri Bu. Malam makan jariang. Subhan. Lah jale tampe sajadah tu di sikuang. Tu propoden nango awak. Ya ndak? Kalau ndak kamari yang awak. Amu kadang pernah solat di samping orang. Amu tahu bau jengkol tu, amu tahu tu. Nyu karena baca subhan. Angoknya tu kambo pengen ndak khusyuk awak solat. Orang di samping di sini pasti merasakan yang sama. Entah kok kambo saja. Subhan rabbil. Tak kok sengaja nyu kawak kan? Itulah kajian kita Bapak Ibu. Rajalah rajin. Hadir majlis ilmu, karena majlis ilmu itu raudatun min riyadi jannatid dunya. Taman syurga di dunia itu itulah majlis ilmu. Datanglah awak. Hadir awak pengajian,
perbaiki ibadah kita tarawih. Bara banyak kesalahan-kesalahan kita dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan bermanfaat Bapak Ibu. Mudah-mudahan kita sobok balik. Kalau tidak di dunia, mudah-mudahan di surga nanti. Sebelum bertutup, masih ada pertanyaan yang lain? Pas. Itulah kajian kita. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.